Tá muid go bheith fólam inis fá roinnt éadaí traidisiúnta fud an dúinn. Dus, bíag smuoinú fá éadaí a chaitheann tusa go minic. Bríste, gansaithe, tílente, caitheann páistí fud fad na cruinne na héadaí bunasatha seo. Ach, tá éadaí traidisiúnta nó éadaí speisialta ag roinnt tíortha fásta, agus caitheann siad sin in amanaí agus éadaí gáil den spórt nó don damhsa. Tá muid gáil an léirscail seo a úsáid le bheith fólam faoi éadaí traidisiúnta ó thíortha éagsúla. Tosa muid lenar dír híon dus. Éire. An naithníonn sibh an gcuine seo. Cén sort gcuine seo? Dearthainn go bhfuil an gcuine seo ag cuidmhaith agah sa bhfeala? Se, is gcuine damhsa Gaelach é. Arc ar na dhaonna galanta atá ar an gcuine seo. Bíonn dhaoine éagsúla ar gcuine damhsa Gaelacha, agus patron cultacha orthu cosúil le seo. Nach bhfuil sin galanta. In amanaí bíonn rudaí lonratha clócha orthu fásta. Aonta deas. So seo gcuine damhsa éireannach ó tír sagin híon éire. Inis, arcaim me sinis ar thír atá a bhfad bhuain. An Bangladesh. Tá an Bangladesh in san ais. Thuile sibh an Bangladesh riva? Well, tá colaí aonta deas agam an seo ón Bangladesh. A rís seala is gcuine atá an. Gcuine bra dacha. Arc ar na dhaonna galanta atá ar an gcuine seo. Agus, cosúil leis an gcuine damhsa Gaelach, tá rudaí baga lonratha ar an gcuine seo fásta. Aonta deas. Chomh maith leis an gcuine, caitheann na páistí óga scarf hartar a chleagan fásta. So sin rud éigean gitabag difriúil. Nach bhfuil sé sin go hálainn. Inis, bagam is rá hiag tír eile atá a bhfad bhuain. Tír dar a bainneam Qatar. Amulas agah cabhfuil Qatar. Se, tá Qatar san bhean uirthir. Tá éadaí arabatha agam an seo inis ó Qatar. Éadaí fearr agus éadaí ban. Nis, tá na héadaí seo rudbag difriúil ó na héadaí atá feicithe agin go dtí seo. Níl siad cultacha céarna, tá siad buan agus dú, agus tá siad a bhfad níos fuide. Téann siad síos go dtí na cosa. A rís cosa leis an gcuine agus an scarf ón Bangladesh, tá scarfanna an seo duna fur agus duna mrá le caithfí hart ar a chleagan. Agus arc ar an patron eile seo. Aonta deas. Inis, ba bhailim go mbeidh sibh ag smuoinú ar na cosalaachtaí agus ar na difriachtaí idir na cultacha seo a laig. Chomh maith leis sin, thugad leat na tíortha seo atá ar an léirscail, Mexico, America Haas, agus an Japan atá an seo san uirthir. Thugad libh gitabag taide a dhéanamh fá Mexico agus an Japan, agus na héadaí traidisiúnta atá acu ins na tíorthaí sin.